Заз хаьттича, де дийне мел дели кхуьуш ю Нохчийн Республикан культура. Баккхийчаьрца юьхье а буьйлуш, къахьоьгуш бу кегийнаш а. Вайнехан эстрадехь Дала мукъалахь кеста хьалалетар болчарех къегина седа бу Масаева Рабиат. 5 шо дара цуьнан дуьххьара йоккхачу сцени тӀе яьлча. Амма шен хазаллица а, берехь даима а товш йолчу артистизмаца а йийсаре лецира йоӀа хьовсархойн тоба. Рабишка хӀокху самодеятельность юккъехь дакъа лоцуш йолу. Тахана, кстати, юбилей кхаьчна тхан. 5 шо ду. ТӀаккха дуьххьара хӀара ялийначу хенахь язъе езаш хууш яцара, дукха жима яра, тӀаккха делахь язъе хууш ца хилча, езаш хууш ца хилча, хӀокхунна хӀун Ӏемар ду те аьлла, иштта цхьа шеко йолуш яра со хӀокхунах. Нанас элира хӀокхунна, ахь шозза-кхузза иштта цунна и дӀабешчхьана могӀа, муьлха могӀа, и могӀанаш мел дукха хиларх, цо хьалоцу хьуна аьлла. Бакъдерг аьлча, хӀокхо цӀиллиг цкъа шалхонаш сайна суна хӀокху балха тӀехь. ЧӀогӀа къахьегар дуй, и дезаш ю хӀара. Рабишка, вайшинна бан ма бина и болх. Ахь и уьйчу хенахь хуур ду тхуна, хьан беллаш жимма меттахъевр ю хьуна. После каждой строчки хьайн эца, чтобы хватило до конца. Нохчийн Республикан халкъан артистка Юнусова Малика ю Рабиатан вокалан говзалла Ӏамош. Ткъа мацах Юнусова Малика ша а яра вайн махкарчу филармонехь солистка болх беш. Ткъа хӀинца тӀекхуьуш долчу къонан чкъуран исбаьхьчу мукъаман къайленаш йовзуьйтуш къахьоьгуш ю халкъан артистка Юнусова Малика. Рабиат Маликина ша вокал Ӏамош болчу мехкаршна юкъахь уггаре дукха езачарех цхьа йоӀ ю. Музыкальни Ӏилманан кӀорге йовза лаарна а, шен тӀедиллинчу гӀуллакхан Ӏаламат жоьпалле хиларна а шен нийсархошна юкъахь къаьсташ ю боху Маликас Масаева Рабиат. Со дуьххьара вокал Ӏамо еанчу хенахь сан 6 шо дара. Оцу хенахь суна хӀумма хаа а ца хаьара. ХӀинца Малик суна оцу хенахь йовзийначу хенахь цо Ӏамийнера суна массо а эшар, нийса лакха а Ӏамадора цо, со галъяьлча, соьга суна замечани йора, хӀетте а цо суна замечани еш хенахь ас цуьнга ладогӀара. Цхьана жанрехь эшар лакха Ӏамарх тоам беш яц Рабиат. Аргун-гӀаларчу культуран кхерчахь Юнусова Маликица вокал Ӏамош Рабиа елахь а, Шеларчу берийн искусстван школехь фортепиано Ӏамош а ю йоӀ. Цул совнах цигарчу хоран солистка а ю. Со кхин танцевальни оьхуш ю, музыкальни школе а оьхуш ю, танцевальни а лела со, цигахь а баккхий кхиамаш хуьлу сан. И массо а хӀума Ӏамош чӀогӀа дика хьехархой бу суна, цара гӀо а до суна ца хуучунна тӀехь. Со искусство массо а жанрехь иштта Ӏама лууш ю со. Суна хазахета чӀогӀа и болх. Тхуна билгалдаккха луур дара Масаева Рабиа солистка йолу Шелара берийн хор массарел хьалха Нохчийн Республикан гимн Ӏамийна, дукха тамехь иза дӀаолуш хилар. ДӀахьаьжча го суна и лекха лаьмнаш. Массарна а евзаш, массарна а хууш эшар ю иза. Дукхачара лакха а ло-кх иза. Амма Рабиата локхуш къаьстина хазахийтира тхуна. Массо а йоӀан хила ма-езза амал ю олу хьехархочо Рабиатехь. Цунна дика ма йовза шен Ӏуналлехь йолу дешархо. ХӀума цкъа, шозза ала дезаш хуьлу, хӀокхунна хӀума цкъа аьлчахьана тоьуш ду. Цкъа цкъа шозза ас цуьнга, цкъа аьлла долу хӀума шозза арайтина дац хӀокхо. Амал чӀогӀа дика ю ша цхьа. Оха вай, зудабер эсала хила деза, зудабер гӀиллакхе хила деза. И ша долу хӀумаш тахана долуш ю Рабишка. Цкъа заниматься деш долчу хенахь, видимо, и тональность нийса лаьцна ца хилла хӀокхунна, оцу пондарчо, тӀаккха шен уже тональность хӀун ю хууш елла хӀокхо, и дӀавола ма веллинехь, иштта дӀа а хьаьжна, иштта пӀелг лаьцна сацале. Важа пондарчо кхеттера хӀокхунна, хӀокхунна тональность эцна сразу хьан шен. Кхин догӀа а ца дуьйгӀи, сцена тӀехь йоккха мероприятие яра и шайлахь. Сразу хӀокхунна оьшуш йолу тональность тӀе а ваьлла, хӀара шен дӀадахара. Кхин совнах дош ца элира хӀокхо. Бакъду, Рабияна шена-м Юнусова Маликица дӀахьош йолу хан-зама самукъане хета, мукъамаш довзийтаран декъехь дуьххьарлера шен хьехархо иза йолу дела хир ду иза. Я сценически балха тӀехь Юнусова Маликина зеделларг алсам хилар хила там а бу. Тхойшиъ Ӏалашоне кхаьчча аьлла, тоам бина яц тхойшиъ болх беш ю. Тхойшиъ хӀинца цхьана, цхьа хьалхара и ступенька ю, и дӀа а яьккхина, оцу второйчунна тӀе яьлла хета суна. Хьуна муха хета, Рабишка? Юй вайшиъ? Кхо ступенька ю вайшинна, чекхъяккха езаш. И цхьаъ вайшимма уже эшина, оцу тӀе хьалаяьлла вайшиъ, хӀинца шолгӀачунна тӀе яьлла вайшиъ. Цундела хӀокхуьнан къахьегаре и эрна а ца дуьсу, массо а хӀора дакъа лоцуш йолу фестиваль елахь, конкурс елахь, хьалхара меттигаш ю хӀокхо, тӀаккха призаш ю хӀокхунна шорта елла, вай республикехь детский конкурс хилчи, иштта массанхьа кхойкхуш ю хӀара хӀинца. КхидӀа а Дала мукъалахь, тхаьшшимма болх бийр бу аьлла хета суна. Тхойшиъ оцу лакхарчу экъан тӀе кхачадур ю аьлла хета, хӀара ша хийца а елла, хӀара юха ца ялахь. Хийцалур яц, Рабишка? Яц. Вот. Кхин цхьа хӀума а дара тхуна билгалдаккха лууш. Дукхабераш ду тахана эшаршца а, иллешца а гергарло долуш. Делахь а наггахь мел халахеташ делахь а, цхьадолуш берашна баккхийчеран эшарш, иллеш дӀаала гӀерташ къахьоьгу. Берийн репертуар ца йовзар хир ду иза. Бакъду, Масаева Рабиас дӀалоккху муьлхха а эшар берийн репертуарера ю. Шен хене хьаьжжина хилча, хаза товш хуьлу массо а хӀума. Жима йолуш дуьйна эшар лакха хууш хиларе терра, хьалхе дуьйна цхьацца вовшахкхетаршкахь дакъа лоцу Рабиа. Жималле хьаьжжина эшарш хилар берийн басаршна юзуш. Тахана шена Маликас Ӏамийна эшарш дика дӀалокху йоӀа. Рабиатан репертуаре цхьанне а доцу керла дешнаш яздарах хаттар кхолладелира тхан. Со хӀинца хӀокхунна и дешнаш чӀогӀа цхьа ответственный хӀума ма дай иза. Муха-муха дешнаш, мукъам оцу эшар локхуш йолу и зудабер дуй, эшар локхуш долу, цуьнан олазца йогӀуш ца хилча, и эшар мел тоьлла цуьнан дешнаш хилчи, мукъам хилчи, цуьнан озаца и йогӀуш ца хилчи, и эшар йогӀу иза, кхиам ца хуьлу оцу эшаре. Цундела цхьа массо а агӀор иштта хьажаш оцу тӀехь болх беш ю-кх тхойшиъ хӀинца. Аьхкенан каникулаш дӀайуьйлаеллера аьлла мукъа Ӏойла дац вайн турпалхочун. Школехь Ӏамийнарг карладаккха гӀерташ къахьоьгу цо. Меллаша дозалца, малх гӀотто дозанца, олхазарш хӀинцале зӀанашлахь дуьйчу, массеран керташка, диллинчу корашка, малх хьожу белалой, буссу и учу.